hoće da ga tam drži. Ajmo ovo rikoč. Evo puno ga lijevoga, evo rikoč. Puno ga lijevoga. Dobar, dobar. Aj sad će. Sada je desnoga, puno ga. X. A? Kako ti se vidi? A, to je najbolji za me. Kaj? Najbolje, nemaš kaj. Bolje ga još nisam probao. Finovaće, ne? Pa finovaće.